Дзень перамогі — свята, якое гераічнымі і трагічнымі старонкамі ўпісана ў гісторыю многіх народаў. 1418 дзён ішла адна з самых жудасных і кровапралітных войнаў, падчас якой Беларусь страціла кожнага чацвёртага. У гэтыя перадсвяточныя дні нашчадкі ўзгадваюць памяць герояў і тых, хто не вярнуўся з франтоў, загінуў у лагерах для ваеннапалонных. Дэпутаты Палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь ад Брэста усклалі кветкі да абеліску воінам-вызваліцелям на месцы былога ваеннага шпіталя. Молодое поколение должно помнить, знать о своих дедах, прадедах, о том, о чем сегодня говорят книги, памятники, обелиски, о том, о чем сегодня говорят ветераны и те, кто пережил эти суровые условия. И самое главное, пока в нашей памяти будет вот эта вот национальная традиция, гордость за своих земляков, мы будем жить в мире, в согласии. Мы остаемся, наверное, являемся последним таким поколением, которые вот видят наших ветеранов живыми. И то, что они передали нам, я думаю, что мы передадим дальше нашим поколениям тот пример мужества, героизма, того, как надо защищать и любить свою родину. Бо вайна закранула кожную сям'ю, і вельмі важна захоўваць памяць аб гэтай вайне, аб загінуўшых, захоўваць гістарычную праўду. Мы памятаем і мы ганарымся. Прадстаўнікі абласной гарадской грамадскай арганізацыі БРСМ, прафсаюзаў горада і прадпрыемстваў аддалі даніну павагі загінуўшым 15 тысячам ваеннапалонным у канцэнтрацыйным лагеры «Равір», які падчас вайны знаходзіўся ў паўднёвым мікрараёне Брэста. Такие мероприятия проходят по всей области, планируются именно молодежными лидерами, более 75 мест по области возложить цветы. Мы призываем всех молодежь и не только пройтись, подойти к памятникам, изучить историю, возложить цветы и почтить минутой молчания память тех погибших, тех сражавших людей, которые воевали за нашу независимость и свободу. Падобныя акцыі праходзяць у гэтыя дні ва ўсіх населеных пунктах Беларусі. Юрый Печур, Аляксандр Севіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».